Hello guys, welcome back to my channel. Pini avideo nanglang-un bom lasonlo, pini abangke neli hempi si do non athema pini abangke netum hotel pen hedi order do, NGO atum abangsi anchoji pu alo. Amatsi anke bang thomkep order do lapen ke hotel along chomde si mane dak hem si choi pu alo, amatsi anke dak nepunu hem si kethiklo. Pen ke non itum lam chethan bomlo, hotel pen han an nanglelelang amatsi kanghonglo, table mukai arrange bomlo, pen ke neli pimple along soli mati di amatsi anke pimple do-o pu chethanlo. Mane bong abang chethanlo, ne bong ta pimple do-o pu lahai alam chethan amatsi pu ingnek bom alo non abangke. Lasi netum nanglang-un bom non abangke han an kanghonglo pu jalo hedi nanglelelang. Alam abangke amatsi anke tharve chorong ang pu jasi chemathalo, itum ma tharve cho ingtung ong pu alo, amatsi anke tharve kechopo pu alo. De laso tharve abang lalo bang hem si kehum dam, anke angsong an lik un-e pu amatsi arum pasenai humlo hedi, asapso chono season ta dokok alo mane, arum keklo apot pinak mati di tame lapulo choning chepangsamlo lapusi chobomlo. Alam abang lalo dak sitame koson jalo avedetlo mati di amatsi lo. Amat anke pu lam chethan bom bom alo, amat anke ako bang hem hang am thunoi pu alo di, ako kaprek hem si itum toi thulo, ne hem do so atum mane di kepalik dam thulo. Alam abang lalo anke ne bong mai chodorde onglo ekdom pu malo. Alam abangke ne ta chodorde jalo hedi, alam abangke athema atharve abang chomesen. Anke ako matha dolo, laso tharve ik-etlo amatsi anke ako hem hedi tharve thejang ling dolang hala hedi mane arong pining ke athe pathe un-e la nepunu hem ta di lahai thevet. Amatsi anke hala abang ta hem do sa chitalo ligam pen pu alo hedi, amatsi anke kepalik damlo non abangke. Alam abangke kechodorde alo hedi, hala an cholap aphi ta mane ingki cho ta do-o mati di amat lo anke lahai thevet ta ligam pen pu amatsi ketoilo. Alam abangke lahai thevet jo atharve ta hedi pining ke atheve mane hedi tomon ethe ma ingjui dun lap alo hedi. Amat anke non lapai ke test po pu alo, amat anke non keleplo jo. Ingreng chetchet ahut ta hedi alam abang lalo. Anpar ke laso tharve abangke kethor so le la non ne muchi chek reng theklonglo mati di, kethor so le tharve abang hedi, amatsi itum mathalo padona lahai chutney aphan bikong ang pu alo, so thor ong pu alo, amatsi anke itum ako labang ke bithu koklo chochedetlo. Alam abangke lalo. Anke lahai chonangnelo pu amatsi anke ako netum bithu koklo labangke hedi. Anke lalo ne hem do so ta nangle chelong ke tharve kelik pen labangke nanglang-un noi jo, ke-ong soli jo, ako bang hem si ligam thulo. Amatsi anke lapai chothu nang pu pai chethan lelo, amatsi anke ako ne bong mai kelep thulelo la jo. Pini ke tharve lok le chonang pu alo, la hu bidup nangthek longlo mati di, kachomat loklo. Long thom atharve lo non itum kecho. Alam abang lalo, ethe abangke hem apotlo, ethe abangke mane ajak abangke kaprek hem si doni si pahang dam alo hedi, anke non abangke last adon kehang dam atharve lo non choji. Alam abangke amat cholo, amat anke kangnek cholo, anke ingti pen chotulut ma tharve kedok pinak alo. Tharve kedok ta hedi dokpik an-e mane kosonlo lam tam ya do mati di, amatsi anke itum lapusi chodetlo, amatsi anke chono si amatsi anke aphi labang ta anke flop detlo anke la ta hedi, amat anke chono ong pu alo mane kosonlo lam tam ta nangnak ason hedi dokdede alo. Amatsi itum chethan thulo anke pini alo anke non ne la laphan ketheng la abang lalo, tharve thevet do ta anke hedi tharve kedok ta latum chodet tho alam abangke lalo. Anke non abang pu ne pinu ta nangle alo, pen ke ne papa atum ta nangle alo. Non abangke aluhi aphan anke, aluhi atum kevangpo pu alo anchoji aphan, amat tharve abangke idea abang ente vardam laplo, tharve abang chochedetlo. Anke non abangke tharve idea abang drop detlo, non abangke jo la aluhi atum nanglelo Nepal pen ta hon, mane Nepal pen papak si puthu, Nepal pen ado bo, Nepali atum ta do-o, alam ethoi so Karbi atum ta do, an pacholo. Alam abang non abang an pachotang-et pen anke non nelitum pai chopo pu alo, Hanserong han ta do, Kangmai han do, Vo-ok ahan do, lahai lo anke sob hotel pen si tun si van hedi, ne pai si tunlo. Anke non than pachodun-et pen ke netum pai kechopo pu alo alam abangke. Anke lahenlo ne plate abangke. Anke lapu ta chobomlo de. Lasi non ke neli ta an chopo pusi mathalo lapen ke alam abang lalo. So video nangkelang atum aphan si me ke akero paper piklo lapen ke neliphan laso video langmesen pulote like, comment, share pinon, mo next video chetong thunang. Bye bye.